Cukup. Nah, dah. Yuk. Sukan Ida bakal lintang. Ih, Mbok Luh, setata liang nyén paidepané dini dadi sisia. Beneh pesan to, Luh. Ngiwirang Hyang Betari. Dini raga sing ada lén, nunas saja ring Ida Hyang Betari. Nunas saja. Apanis tiang. Ané katunas dini bareng-bareng ajak sisiané sing ada lén. Ané luh nis di Neranjana. Sahanané peplajahan pangliakan, tuh ané plaji. Suécan Ida ané kalangkung. Apa buin iluh dadi sisia kasayang, ini antuk Ida Hyang Betari. Ulih kénkén ja ban iraga ngusahayang pang Ida ngaturang pangubakti ring Ida Hyang Betari, Luh. Ih, kéné nyén demen atiné, Mot. Ngayah dini di Dirah. Dadi sisia kesayangan. Sisia nomor satu. Bener. Sing ada né bani. Sisiané sing ada bani, Luh, duang kan dadi pimpinan sisia. Saja to, Mot. Nyén saja ada bani dini. Sing ada bani nyén to, Mot. Bener. Sing dadi nyén alpaka guru, setata bakti ring Sang Maha Guru. Saknarané jani, pasing-kasing yén swadarmané raga dadi sisia, jalan nangké ring Ida Hyang Betari. Yani kata. Yani. Lautang majalan, tangkil Ida Hyang Betari. Bakti kaliwat to manang srét majalan bada dini diancak-ancak puriné. Saja to, Mot. Majantosan malu iluh kejep, depang tiang menak Ida Hyang Betari, Luh. Durus-durus, Mot. Jawa kalih sampun ayo. Ratu titiang tangkil. Ratu, duaning sampun ucal-acala Ida Hyang Baskara Dipati, titiang sampun rauh tangkil durus medal. Jalan aliang ragané tegeh, Ida Hyang Betari Betari. Ada tangian bosir. Wah, nanti kira. Aduh, jeglen rasa. Jeglen saja, Mbok. Duh, rep sirep risahanané sedaya kabeh. Uluh, jak rep sirep sing ada bani banyak. Muatak kemidit rep sirep sing ada bani. Sing ada bani saja totonannya, Mbok. Nah. Oh, pon yayo ye kirwosan warung raheng di Nah, apa mawinan sing ada bani? Apa mawinan, Mbok? Ini Ida Hyang Betari suba polih panugrahan ring Ida Betari Durga, Luh. Saja to, Mbok. Nah. Inggih, durus. Nanging yatetanan marikolah sira ri mapas kawisayan sira iki walunatira. Aja, aja denawa. Atekeng muti-muti. Rep sirep sedaya kabeh. Denawa panjak jin sétan cada bani kadi rasa déwa nang asor nang Ida Hyang Betari lo. Kanto, Mbok, sekan. Durus. Durus, durus. Oh, iya, dadi karenggo yato anu ikang. Alauk-lauk amrih sira walunatira. Pamijil maring paseban. Sayuwakti, titiang Ratu, purun nangkil sané mangkin ring ajeng. Loh, sigra ingulun pamijil kaya mangkin. Inggih durus, durus. Medal, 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 Ratu. Alon-alon tuh, belek nika tuh. Alon-alon, Ratu. Ah, ya, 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 Ratu, Ratu, ya. Jahat dia. Wah. Kita, kota kita, Bibi. Ih, dia. Wah, kita, Ran. Hadir titiang niki. Kenal aja tuh. Kenal. Hah? Ijo lah dia kenal. Tumbén jani mapayan to, Nyai. Di Gatot Subroto. Oh, tumbén mapayan jani. Aja wéro kita lalu. Titiang Ratu. Dadi kita wani langgana ri sira tekap tuan mangkin. Oh, titiang makesiab, titiang Ratu. Oh, makesiab, no. Tumbén jani jegég buka kéné. Biasané kalah ya. Manuk sing taén kawan ni. Ah, sing taén manuk. Hei, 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 apa sojah to? Kan gua ada taén masiram. Yén nak irit dadané, bendan kan cepok kana suka kén banjar, eh. Gitu. Ah. Loh. Nya banjaré mandosné. Né mara ya buka sinongané. Sapunapi niki? Ngelah panyeruan. Aéng Déwa Ratu pada nyacap. Ya, Déwa Ratu. Titiang nénten nyacap, Ratu. Kita mah kedua. Titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Inggih, inggih, Ratu, marah lekti kula untunyen. Oh, ya, ning kéné sira tuanta. Angkat yang ngabuk katon ditu. Ya ning ulet. Ana maring kiri ya temuat. Oh, makesiab ana nyingak mai kada nak ya ada di pinggir nak cara nyén kada nak gitu. Kéngkén apa to, Rai? Yén ada Ida Hyang Betari ditu di gunung cara nyén. Di gunung, eh? Heeh. Ih, di gunungé né. Sang Hyang Pacet apa nyén? Sang Hyang Pacet ngawak, Nyai? Nyén. Yén ada ditu di gunungé, Rai. Cara nyén. Sing ada lénan. Cara Ida Hyang Giri Putri, ya, Rai. Oh, Hyang Giri Putri. Angkat yang ngapukan Hyang Giri Putri. Kéngkén koné Hyang Giri Putri to, aéng. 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 Tadi saru aja, aéng aja. Mau kita, Nyai, ketungkat nenek. Ampura titiang Ratu. Aduh, Agung Lingsir. Do keto-keto sing dadi bani kéné tulah idup masih ada nanang, eh. Boleh jadi kawan, Nyai. Oh, boleh jadi. Oh, sing né nanang, eh. Hai. Main kan, Nyai. Mau papa, oh. Papi. Ayo, lurus, lurus. Sinampura nggih moga gonjang kan. Ampun dingin niki batis, eh. Aduh, carakan mami. Iya, sinampura sané wau nggih moga gonjang kan, Ratu. Loh, enak pemangke. Umut ri sira iki, Tuan. Umawas-bawas. Maring ikang jagat ulun. Jalan iring Ida Hyang Betari. jinah jani né. Kondén. Wah, vaksin kedua besik. Vaksin kedua. Ayo dulu sana. Ayo dulu, dulu. Sira tuan. Ayo mamargi, mamargi. Titiang. Aku kunang bala sisian sira Uleg. Inggih patut, dadi atu sabeh akéh panjak duéné nonton. Tan wani sira pada kabéh. Sampun ngliwat kemo tu. Titiang malih kidik. Malih kidik, lepetan. Inggih, nénten purun panjak sami, ratu sané suéca. Ya. Durus. Durus, durus, Ratu. Suka lega wuri anu ngatonaken bakti ning Pertati Janaka. Lédang yoni ratu sané mangkin, sané mawinan lédang subakti panjaké makasami ring anggan ratu. Mapan riwusana pawéh wara nugraha di pada ingkang sira ing ulun mawéh ingkang berpunakam sayang. Ratu sané wikan, sané dana suéca ring i panjak. Titiangé panjaké panugrahan, merta nika kemawinan panjaké sumulya katurang pangubakti. Aduh, pas wau anggané aku maosang lédang. Pramangkin matiosan tata wedanané. Sinampura yéning titiang iwang aturang ayah. Rengenaken yatur yanu sapamata kening ulun maring dikira. Rwa bineda tan sida kemasangan. Lalu, wecanan Ida Hyang Betari, rwa bineda dini di jagaté sing dadi pasangan. Jelé melah aget lacur, suka duka setata masanding yén dini di bumi. Saja pesan to nyén, Mbok. Dadi katekeng sepung kang bermastakaning ulun. Bapak, yata sunun kesatuan. Kawangsulaken. Mawinan sanget té sungkan kayun Ida Hyang Betari Senadana. Putrin Idané Diah Ratna Mangali uliang uli di Kediri buung dadi rabi lo. Kéngkén to, Kak? Buung dadi rabi. Uliang Diah Ratna Mangali. Bener. Ih, sajan-sajan juariné. Ya, inggih. Napi mawinan nika, Ratu? Moga sida ing ulun tan sing salah nampakaken luhur kunang ingkang sabdaning nanang. Lah, enak kita menang. Mangkéné sami sisya pasing pelih nyanan. Mémén aku éngkén ni cening sujatiné paling lah kemo cening jani penakin aja dini mareraosan. Jantosan jebos anggani Kén titiang, mangda titiang nénten keni raja pinulah ibu. Udah. Riwusana puspa baktin ta. Sira ibun ta asung kertawarna nugraha Ida Nana. Nah, cening, cening Ratna Mangali, mas jiwatman ibu anggan I Déwa. Rima ibu sembah pangubaktin ceningé. Bangun, bangun I Déwa ni, bareng dini ajak ibu. Lah, ngadeg nanak, ngadeg. Ya Ratu, sareng Ida Anaké lingsir malinggih. Terus matur, Ratu. Ibu, tanpa guna sayuwakti idup titiang sané mangkin, Ibu. Tawan-tawan tangis, Ida Anaké alih matur, Ratu. Duh. Mas Wirah anakku sayang. Nah, cening, cening. Satmakané pangantungan jiwa permanan ibu anggan I Déwa ni. Ayo kita malara ketekeng manas kapuh maring hidup tenaga. Nah, yén kéné ané jani caritané ané panggih I Déwa kresep suba bani. Sakéwala, da nyén sanget I Déwa lakar nyebetang di kayuné. Loh, kangen tiang, Loh. Kangen saja nyén to, Mbok. Pinih becik pada bakti tiang ibu. Napi mawigunan titiangé idup dados kakedékan panjak kiri-kiring jagat gira ibu. Oh, itu nanak sayang. Atekeng mangké kita kakening luir kunang lara. Atekeng manas kapuh maring idep. Dengit. Dadi niat. Prabu Kediri Raja wani mapas sira iki ipun Nana. Nah, kéné-kéné ni, mara kayun-kayunin ibu téh critané jani. Cening mangguhin buka kéné, kapiaparan buka kéné. Apang I Déwa nawang. I Déwa nyalanang dogén sujatiné nak méméné tangtangkin Raja Kediriné, pang I Déwa nawang. Saja to, Mbok. Nah, lho. Nanging ayu kita semanang saya. Sira ipun tu. Amapas Sri Kanang kawisésan Prabu Kediri Raja. Nah. Nah, sakéwala kéné ni. Da nyén I Déwa sumanang saya, da I Déwa sebet. Cutet unduk kéné, depang mémé lakar mragapan. Kéto nyén ni. Lah, enak itu, Nana. Halu. Nah, kéné-kéné san ban cening, kema I Déwa malu ka purian. Masanekan I Déwa ditu yén mapayas, keda Déwa bajang, kéné pasing brabras, kubrus. Pedalem nyingakin bes kéné, Ida Anaké alit, lho. Ya. Mestika masanekan jebos. Ini anaké budal dumun ka purian, mapamit Ida Anaké lingsir Ratu. Singgih, Ibu. Mangda. Mandeg anang ring kedah. Ibu, sapunika ya wecanan Ibu, titiang wantah sairing. Kémaon pinunas titiang banget ring Ibu. Jengah héran sakit manah titiang sané mangkin, Ibu sané margiang, titiang nganti titiang nyantos iriki ring purian Ibu. Nah, nanak mangkat itu alungguh. Ayo, maring kedatuan. Ngiring-ngiring, ngiring-ngiring. Yo. Sing madaya saja nyén, Mbok. Mara putrin Ida Walu Nata, kadéna apa bisa ngliak Ida Diah Ratna Manggali? Aduh, saking tampak jumangkahné. Bener. Saking juariné ulian Diah Ratna Manggali nyén, Mbok. Bener. Ewo Sang Rengu Sinata Ratu. Matur, matur lautang lho. Tan jengah kayuné Ni Ratu. Pas ulianga Diah Ratna Manggali, mai kira. Jengah kayuné Ratu. Bocah Ratu neliak dini. Oh, madué putra siki. Koné sakti. Uliang oké Prabu Kediri tan liak kayuné. Jengah kayuné. Nah, jeg jengah mangkin kayuné Ratu. Sapunapi antuk? Bas kénten dapat titik kebayang-bayang dan aké alit. Ida Prabu Kediri Raja. Yé, Prabu Kediri Raja té cai. Rengenaken bisaman sira kéwala. Kéwala dingan pesan kéngkén nyané jani bos wakéné nah. Ingat ento. Bener. Oh, sinanggeh kita anglaraken darma. Darma Sadu Kelarga. Koné cai nyalanang ané madan Darma Sadu, kekéné tingkah cainé nyalanang Darma Sadu, ah? Nggih. Ayu singsal maring kawiaktian kita. Mapan rura kang ikang anu darma. Ah, ngulik sastra sarahina kekéné né pocol cai madan mlajahné madan darma, wé. Pocol cai mlajahin darma. Bener lho, pocol suwun mlajahin darma yang kekéné té. Lanjut, Mbok. Kita nglaraken Darma Sadu. Ing ulun nglaraken Darma Widi. Waduh, teh, waduh, kita aku tepat. Mirip cai suba nawang. Di jagaté ada dadua, Darma Sadu tekén Darma Widi. Tengawan tekén tengepot cai nyalanang ané madan kedarman, wakéné nyalanang ané madan Darma Widi. Nanging solah amek kita turut cara Brahmagung wah idep dari sira Walu Nata kita. Yén kéné cai nangtang Walu Nata, apa pelih pianak wakéné? Yadiastu waké nyalanang panestian sakéwala, pianak wakéné sing bisa nesti apang cai nawang. Hop, sekedap. Wénten mastakan tu. Luwir kunang paguyangan warah pada kalih wah jagat. Nah, jak kénten nang sané mangkin ngiring jengah ring kayun, Ratu, ngiring-ngiring makingkin sané mangkin. Oh, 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 kita, Ratu. Nah, rarung pamekas nyai nih. Ratu Dwagung Lingsir. Mapan yata anu, unang ikang sungkawa yata iki. Wah, kita lah mangkat maring jagat Kediri mati. Nah, ané jani sebet kayun Ida Hyang Betari, nyai nyalanang kema nyai dadi duta ka Kediri Raja lho, Ratu. Ayo, Ratu Dwagung Lingsir. Titiang wantah sairing. Anggiang titiang mrika. Ah, ben pidan ben aturang pangubakti. Inggih. Mula suécan Ida Anaké Lingsir. Menang manten Ratu ring purian. Om inget akena bota kita lalu. Inggih, titiang. Inget teng Ratu. Mapan sira mami wus apa wah asung kertawara nugraha. Ida Raden, Ida Raden. Udah setengah jatuh wah jatuh. Nah, Nyai mirip nu inget tuh ada panugrahan pudak setegale. Pang idang Nyai jegég cara dadari pangulap truna-truna nepukin Nyai. Tuh nyén gelarang. Inggih Ratu, pang yan titiang mrika, pang sing pocol titiang dadine Ratu ngliak dini dini lah. Wajah kena yatu patih mati. Mapan yeka ngawe sida sunuh tua walu maring jagat kira. Nah. Yan tan pejah. Ayo kita mawali maring pagangsulan mami. Ingetang pesan, simalu ané matiang Nyai sing adelék. Yo, I Patih Madri, dening I Madri né bani nguliang Ida Diah Ratna Mangali buin naik ke gira. Inggih Ratu. Nanging. Sapunapi? Boten kita bibi. Jumuja kita maring kayangan dalem. Anu naswara nugraha di. Betul. Kéné nyén Luh, sakonén nyai ka Kediri. Kema malu ka Kahyangan Dalem, nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Ayo, ayo, Ratu Déwagung. Liwat samangkana sira ulun ngantek Wijayanto. Moga-moga kita jaya maring ranang. Ayo, ayo. Majantosan Ratu ring purian, ngrastiti bang yang titiang marengin pajalanipun Ratu.